Sebab itu ibadahnya awalnya dipaksakan. Tidak ada ibadah yang terus-terus kita gembira. Tak ada. Ya, ulama kata aku solat 60 tahun. Tapi selepas 30 tahun solat, baru aku rasa manisnya solat. 30 tahun yang awal itu aku rasa terpaksa buat je. Sebagai tanggungjawab saja. Bermakna nak dapat manisnya ibadah, manisnya rasa dekat dengan Allah, harus terus istiqamah. Harus terus rasa dekat dengan Allah. Apa pun masalah yang datang, ya Allah, Engkau yang punya masalah, Engkau yang bagi masalah. Bantu aku, bimbing aku macam nak selesai masalah ni, ya Allah. Aku serahkan kekuatan aku kepada-Mu, tunjuk, ya Allah. Oi, ini membuat kita rasa kita lah di antara orang kuat dalam orang-orang yang sedang bermasalah. Sebab itu sekali lagi kita kata, apa sebab kita kata kita kena ada takut? Apa sebab kita kena ada menyerah? Kerana hanya kepadanya lah tempat kita bertaubat. Tempat dialah tempat kita menangis. Hanya dengan namanya lah yang boleh kita ucapkan untuk memohon doa. Tidak dijanjikan siapa yang berdoa menggunakan nama aku, pasti aku ijabi doanya, akan keangkat. Dan hanya perintahnya lah saja yang kita akur. Tak ada perintah lain yang kita takut. Sebab kita takut dan kita akur. Okay, ini kekuatan. Dan hanya dialah satu-satunya tempat memohon pertolongan yang mampu tolong kita. Yang mampu tolong kita. Okay? Jangan kata aku dah minta dah, ada doa dah, tapi tak ada juga datang. Jangan. Allah akan bagi kamu. Jangan minta cepat, tapi Allah tahu bila nak bagi. Allah tahu bila nak bagi. Sebab itu kita kata kalau melihat kisah-kisah, kita ambil Nabi Musa, Allah hanya bagi pertolongan setelah Musa sampai ke Laut Merah. Setelah askar Firaun sampai, nampak dah, ya Allah, ya Musa, mati kita ni, askar dah ada kat belakang. Okay? Artinya Allah bagi last minute. Allah bagi last minute. Ini kekuatan-kekuatan yang nak dibangun. Sebab itu sekali lagi, memohonlah kepada Allah dengan penuh sabar dan penuh yakin. Ramai orang boleh mohon tapi tak yakin. Ataupun ramai boleh mohon dan yakin tapi tak sabar. Okay? Tidak ikhlas. Ini masalah dia. Sebab itu dia tempat bertaubat, dia tempat menyerah, dia tempat mohon pertolongan, dialah tempat dapat rezeki, dialah menyelesaikan segala kesulitan. Dan jugalah kita katakan, hanya kepadanya lah kita bersujud. Ini paling mahal. Kalau hebat macam mana tapi tak boleh sujud dengan Allah. Sujud makna akur, sujud makna ikut perintah, sujud maknanya kita rasa kita hamba Allah. Sujud maknanya kita dengar apa Allah kata. Sujud maknanya kita tinggal semua yang Allah larang. Bukan sujud tu kena baik, sujud dari ke sejadah je, tak. Sujud tu maknanya akur 100%. Okay, apa saja kehidupan kita ini datangnya dari Allah dan mahunya atas kehendaknya Allah. Walaupun ada benda yang terjadi, tapi itu bukan cantik di mata Allah. Tidak semua yang terjadi itu Allah redha. Tak semua. Tapi kita katakan sekali lagi, apa yang kamu minta, pasti kamu dapat. Sama ada dapat dengan pahala atau dapat dengan dosa. Itu pun masalah. Sebab itu masih ramai orang mencuri. Sebab dia berniat nak curi dah. Allah bagi dia mencuri, tapi Allah tangguhkan apa kita kata balasannya. Mudah-mudahan dia terus bertaubat. Ini kita kata tambah kekuatan. Okey, maka kita katakan menyebut nama Allah, menggunakan ungkapan la ilaha illa Allah. Maka kita kata setelah itu, kita tidak cukup hanya dengan kalimah itu sahaja. Kita harus berusaha sungguh-sungguh untuk menambah ilmu tentang Islam. Mesti tambah. Kalau kita sekolah ada SPM ke sekolah ada PMR, kata daripada PT Teru dan sebagainya, kita sepanjang hidup kita tak pernah tamat masa kuliah, tak pernah tamat masa belajar, tak pernah tamat masa tambah ilmu. Okay, umur berapa pun, kalau Nabi pesan, kalau kamu dalam keadaan nazak tapi ada biji benih dalam tangan kamu, tolong tanam dulu sebelum kamu mati. Pada ada nazak dan tanam tu apa? Kerana Allah nak kita, Nabi nak kita ingat, kita nak tinggalkan apa kepada anak-anak cucu kita. Kita nak tinggalkan, pertama nak tinggalkan akidah, nak tinggalkan syariah, nak tinggalkan akhlak, nak tinggalkan harta. Mana lebih besar? Nak tinggalkan akhlak kan nak tinggalkan harta? Ramai kita bersedia untuk meninggalkan harta, tapi tidak meninggalkan akhlak.
Itu sebab anak kita jadi simpang perenang. Okey, maka sekali lagi mari kita melihat bahawa kita kata orang yang tidak mahu menambah ilmunya tentang Islam, tidak menambah ilmunya tentang agama, tidak mahu menambah ilmunya tentang Tuhan, dia akan menderita seumur hidup. Kalau tambah ilmu bukan untuk tahu, bukan untuk faham saja, tapi paling mahal untuk buat. Kerana dalam buat ini baru jumpa akhlak. Okey, akidah, syariah, akhlak, maka dalam akhlak ni baru jumpa. Baru jumpa dia tu ahli ibadah ke, musuh Allah ke, wali Allah ke. Sebab itu kita kata kekuatan datang setelah dalam proses kita berbuat. Sebab itu kita akan terus sengsara. Ada orang sengsara fizikalnya, baju apa kita ke rumah tak cantik, kitanya buruk dan sebagainya. Itu kita kata penderitaan fizikal. Ada orang penderitaan mental, akhirnya mentalnya salah, tak ikut cakap orang, dia je yang betul dan sebagainya, dan akhirnya sampai ke rumah sakit mental. Ketiga, ada kita kata orang yang cedera emosinya, tak pernah rasa dia orang betul, dia salah, dia betul saja, mengamuk, marah-marah sepanjang hidup sampai mati. Dan ada pula orang yang tidak merasa dia nak jumpa Tuhan masa hidup. Dia tidak bersedia untuk jumpa Tuhan masa mati. Ini kita katakan kesengsaraan. Malah ada beberapa nurse bercerita semasa berjumpa dengan mereka. Ada orang yang tak boleh baca Quran, tapi bila nak nazak, nak minta Quran, jangan main-main. Nak minta Quran, nak pegang Quran, nak letak Quran kat dada. Jadi sebab itu sekali lagi, tolong tambah ilmu agama macam kita tambah nasi dalam pinggan. Okey, artinya selagi kita boleh makan, kita harus tambah ilmu. Mesti tambah ilmu kalau kita tidak mahu ada penderitaan dalam kehidupan. Sebab itu kita katakan, apa sebab kalau dia tak tambah ilmu? Apa sebab dia kata Allah kata menderita? Kerana Allah tidak mendapat petunjuk. Kalau siapa tak tambah ilmu Islam, Allah susah nak bagi petunjuk untuk penganutnya, untuk hambanya. Sebab itu kita kata Allah perlukan promosi. Nampak engkau buat apa, baru Allah bagi. Macam mana engkau berdoa, macam mana engkau solat, macam mana engkau dengan anak isteri, macam mana engkau dengan jiran, macam mana engkau dengan majikan, macam mana engkau dengan pekerja. Kalau semua ini beres, baru kita katakan sampailah apa yang dikatakan petunjuk-petunjuk atau hidayah-hidayah. Okey? Sebab itu kita katakan Islam itu tidak boleh cakap sekadar ilmu, tapi harus turun dalam bentuk akhlak, harus turun dalam bentuk amal, baru terbukti yang kita berprinsip, kita berpegang, kita menjalani kehidupan berasaskan apa yang Allah mahu.